دائمين متلازمين من يومنا هذا إلى يوم المعاد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hadratul muhtaramin ingkang tansah kawula mulyakaken, para alim, para sesepuh bini sepuh, tokoh-tokoh masyarakat, jajaran takmir pengurus Musalla Al-Islah dan seluruh tamu-tamu undangan Allah, tamu-tamu kehormatan Allah, jamaah salat Isya, tarawih, witir, Musalla Al-Islah rahimakumullah. Alhamdulillah langkung rumiyin monggo kita sedaya sareng-sareng ngaturaken syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah maringi kula lan panjenengan sedaya nikmat iman, Islam, sehat, sempat dan nikmat-nikmat yang lain, sehingga alhamdulillah dengan nikmat-nikmat tersebut malam hari ini masuk di malam yang ke 11 gitu. Sedoso nomor 11 ke 11 kalinya kalau panjenengan alhamdulillah diberi sehat, berikan sempat dan semangat. Nah, ini penting nggih, sehat, sempat, tur semangat. Sehat, boten sempat, boten saged. Monggo. Sehat tapi boten sempat, sibuk. Shopping, keliling, mancing nggih. Boten saged karena sibuk niku nggih. Atau sebaliknya, sempat tapi diuji oleh Allah sakit, ngoten nggih. Atau nggih sempat nggih sehat tapi rasa-rasen boten semangat, boten saged. Lah kula jenengan alhamdulillah dikersakaken Gusti Allah, berikan Allah Subhanahu sehat, sempat dan semangat. Mugi-mugi kesehatan kita senantiasa dijaga Allah Subhanahu, selalu kita diberikan Allah sempat dan semangat di dalam melakukan amal-amal kebaikan walaupun nanti setelah selesai bulan suci Ramadan. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah pripun panjenengan bunga sedanten niki Pak nggih? Ibu-ibu bunga napa susah niki? Alhamdulillah. Napa bungane Bu? Nun? Badhe riyaden nggih. Alhamdulillah. Nggih. Ya napa Bu sampun diparingi bapake baju baru napa dereng niku? Ojo jujur aku nggih. Alhamdulillah. Nggih. Yang penting bulan jenengan niki Ramadhane dinikmati niki ya. Nggih, lebaran niku masya kula panjenengan boten napa dirantos napa nggih insyaallah mangke akan datang dengan sendirinya insyaallah. Kadang enten tiyang niku mesti sing ditakoni kapan riyayane kurang-kurang dina kas, ngoten nggih. Sampeyan poso jan ora, ngoten nggih. Lha iki wong gak poso, gak tarawih, gak darus tapi takon riyo takon lebaran niku modele kados tiyang sabukan tapi gak celonoan, Bu. Ya napa ngoten niku nggih? Haula wala quwata illa billah. Lah kula jenengan wis gak usah takut kapan riyo riyatin, mangke insyaallah kita semua akan berjumpa dengan hari raya. Yang penting saniki kula jenengan menikmati, ngoten nggih, betul-betul kita syukur kepada Allah, kita nikmati suasana bulan suci Ramadan. Mumpung kula panjenengan alhamdulillah diberikan Allah kesempatan bisa bertemu lagi bulan suci Ramadan. Semoga Ramadan ini tidak menjadi Ramadan terakhir bagi kita. Mungkin kula panjenengan zoyo, anak cucu kita, istri suami kita, orang tua kita, saudara-saudara kita semua diberikan Allah SWT kesempatan bisa kembali di bulan suci Ramadan yang akan datang dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya rabbal alamin. Oleh karena itu betul-betul kita manfaatkan kesempatan yang hanya sebentar ini di dalam satu tahun. Lah niki lho mboten kraos pun mlebet napa malam ke-11. Winginane kados dalem nggih kula teng kene kemis niki pun
Kemis Mali ya cukup niki nggih. Mugi-mugi kula jenengan termasuk hamba-hambanya yang di 10 pertama ini betul-betul mendapatkan rahmat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Masuk 10 pertama kedua, mugi-mugi kula panjenengan saya amsal maghfirah ampunan Allah dan kita termasuk orang-orang yang mendapatkan ampunan Allah, pembebasan dari api suci sampean. Saking semangatnya ya. Api neraka ya, dari api neraka dan kita mendapatkan Lailatul Qadar. Amin amin ya rabbal alamin. Para sedherek ingkang minulya, niki suatu saat Nabi Ibrahim kan santai niki Pak nggih, Bu nggih. Kali istirahat ya. Sing kali jam 8 ya. Istirahat ngaso. Pegel mau ya. Nah, niki santai istirahat. Mboten tamu-tamu sampai jam pinten niki, Bu? Waduh. Alhamdulillah nggih. Ngeten para sedherek ingkang minulya, alhamdulillah masyaallah panjenengan semangat derek-derek mushola al-Islam. Ningali jenengan semangat, insyaallah kula tambah semangat kan ngoten nggih. Pilih delok wong-wong iki rada ngantuk, rada lemes ate. Biar suwe-suwe nggih sungkan kan ngoten nggih. Pilih ningali semangat insyaallah kita semua diberikan Allah semangat amin ya rabbal alamin. Para sedherek ingkang minulya dan dalami kitab Al-Isti'dad fi Yaumil Ma'ad niku enten sebuah keterangan bahwasanya Nabiullah Ibrahim alaihissalam suatu saat pernah ditanya oleh umatnya. Kan Nabi Ibrahim itu mendapatkan julukan apa? Khalilullah. Ibu nggih? Khalilullah, kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Khalilur Rahman, Khalilullah. Lah, setengah waktu Nabiullah Ibrahim alaihissalam ditangleti kalian umat beliau oleh pengikut beliau. Wahai Nabi Ibrahim, bima ittakhadhakallahu khalila, panjenengan ini dijadikan kekasih Allah karena amalan-amalan apa? Wahai Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mengatakan bisalah hati asya, karena 3 hal aku diangkat menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi 3 sifat ini nanti juga ada pada kita dan bulan Ramadan melatih kula panjenengan sedaya agar memiliki 3 sifat ini. Ngoten nggih? Nomor 9. Kok kelangopan dulu ya. Tapi dari kantor ya sungkan malah kelangopannya untuk kamu nih Oke, sifat yang pertama yang dimiliki oleh Nabiullah Ibrahim alaihissalam, beliau mengatakan ikhtartu amrallah ala amri ghairihi. Aku dicintai Allah, dijadikan khalilullah, kekasih Allah. Yang pertama karena aku itu selalu memprioritaskan urusan-urusan Allah, mengedepankan perintah-perintah Allah daripada urusan yang lain. Nah ini para sedherek sing nyebabaken Nabiullah Ibrahim dados kekasih Gusti Allah, orang yang dekat dengan Allah. Beliau selalu memprioritaskan urusan Allah. Nggih, lek urusane Gusti Allah selalu dinomorsatukan. Mugi-mugi kula jenengan ketularan saged ngoten. Amin Allahumma. Lah bulan Ramadan niki melatih kula panjenengan para sedherek, melatih kita agar kita ini selalu mengutamakan kepentingan Allah. Masya Allah, awan-awan, sapa sing boten luwe ngoten nggih ya. Sapa sing boten ngelak. Ngoten nggih, bolak-balik ngidangi ae ngoten nggih. Masya Allah. Tapi nggih ana apa wis balik wis gedhe kayak sono kel. Lah si cilik biyen ya, kula si alit singen nggih ngoten biasa arek cilik ngoten nggih ya. Wah, ketoke ning ngarepe wong tiyang sepa kaya apa? Poso. Marino nang buri nang jeding ngoten nggih. Nggih. Selulup ya sak ngombe-ngombene pisan ngoten nggih. Wah, niki tasih alit wajar nggih ya, tasih kanak-kanak. Tapi lek sampeyan campur kawak-kawak nggih mboten saged. Sudah balik ya dosa ngoten nggih. Sudah kewajibannya ditanggung sendiri-sendiri. Luar biasa, mengutamakan perintah Allah. Karena belum maghrib ya kita tidak makan, tidak minum. Masya Allah bulan Ramadan, akhirnya masjidnya, musolanya ramai, tadarus Al-Quran, sholat subuh jamaah, isya jamaah, sholat taraweh. Nah ini bulan Ramadan melatih kula panjenengan agar kita ini dalam hidup selalu memprioritaskan urusan kepentingan Allah Subhanahu
Ala kula jenengan saged ngoten, insyaallah mangke pasti semuanya akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedalun Kanjeng Nabi niku nanti sanjang terus derek datang sahabat Abdullah bin Abbas. Sahabat Abdullah bin Abbas ini adalah misanan sepupunya Kanjeng Nabi, tapi ketika itu beliau masih kecil. Yang memberi nama Rasulullah, kemudian yang mentahnik. Tahnik itu sunnah ketika kula panjenengan kagungan putra, kagungan wayang, punya anak, punya cucu, dibeto tiyang soleh, ngoten nggih, diminta nama ke beliaunya, kemudian biasanya ada syariat napa ditahnik orang soleh tersebut makan napa kurma, ngoten nggih, kemudian diberikan pada si anak kecil, anak bayi tersebut. Nggih, oleh ganti kurma ya napa? Malah ditahnik kan onde-onde. Nggih, enten kurma saniki wis ya. Ngoten nggih Bu nggih. Lah singen ngoten sahabat Abdullah bin Abbas yang ketika masih kecil oleh ayah beliau pamannya Nabi Sayyidina Abbas dibawa kepada Rasulullah. Akhirnya dinamakan Abdullah, didoakan oleh Rasulullah. Allahumma 'allimhu ta'wil. Ya Allah jadikan ini anak-anak yang masya Allah ahli ilmu agama. Akhirnya luar biasa beliau termasuk habrul hadhil ummah, termasuk ulamanya umat Islam dan salah satu orang yang paling banyak meriwayatkan hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhasil kembali ke laptop nih nggih. Napa tahu Nabi nate dawuh teng sahabat Abdullah bin Abbas, Nabi mengatakan ya gulam ihfadillah yahfadka. Le nak napa? Cung le ya. Bahasa apa cung nih? Oke, cong ya, semuanya ngoten ya. Le nak ihfadillah yahfadka. Ihfadillah tajidhu amama. Nggih, ya bunayya ihfadillah yahfadka. Wahai anak yang baik, nak le selalu jagalah perintah Allah. Nggih, prioritaskan Allah Subhanahu wa taala. Niscaya urusanmu semua akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Yang niku lek patuh nang Gusti Allah, celak dateng ngarsanipun Gusti Allah, ya ja'allahu min amrihi yusra, urusannya akan dimudahkan oleh Allah. Allah akan berikan jalan keluar dari segala problem masalah hidupnya. Tidak hanya situ saja, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, diberi Gusti Allah rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Dan rezeki itu banyak luas, bukan hanya uang, bukan hanya harta. Ngoten nggih, kula jenengan sehat niki nggih rezeki gimana nggih? Oh, awis sehat ning Pak, nggih napa nggih? Masya Allah, jangan tinggali derek kita sing ten gede sakit. Masya Allah, ada yang mohon maaf, nun sewu, nggih, nun sewu ngapunten, mboten saged, ngapunten, mboten saged ngewes. Napa ngewes Pak? Nah, cok banter-banter Pak, iki disunting lho ya. Nggak bisa buang angin ya, masya Allah. Niku sampai operasi para sederek ya, sampai melasakan juta-jutaan. Kita bagi, nggak kulon jenengan. Alhamdulillah ngewas saya, pemenang mari mahan beton. Alhamdulillah, masya Allah. Kulon jenengan ngapunten, saged tilem, saged ngantuk, saged angop, nggih. Niku nikmat napa boten? Oh, rezeki saking Gusti Allah niku, Bu. Tapi gini saya ngapunten lek angkop lek saged niku ditahan para sederek. Maksudnya napa? Gak sampai menguap. Maksudnya itu lho. Wah. Jadi ditahan. Karena Gusti Allah itu innallaha yuhibbul atas. Nggih, bahwasanya kalau wahim, nggih, wahim niku sae. Ahi asyik nggih. Alhamdulillah kula jenengan sing mireng nggih. Ya rahmukallah. Nanti balik lagi yahdikumullah niku sae. Nggih, napa bersin itu Allah suka dengan bersin. Nggih, tapi lek ngapunten, lek napa niku menguap nggih, angkop. Wah, niku dari nggih, pramila kula jenengan ketika napa angkop lek saged ditahan. Soale lek ditono ngapunten setane seneng napa nggih ya. Saya ngomong, wah, kalau bisa ditahan, tidak sampai, napa bunyi, ngerti nggih?
Napa kok nyambung ten riku wae. Soale maksud sing aku. Oh, oke. Niku nggih saged ngantuk niku nikmat napa mboten para sederek? Rezeki napa mboten niku? Lho, kata para sederek tiyang niku sing mboten saged tilem, mboten saged ngantuk. Nggih napa nggih? Kuwatah pun sing dipikiran, sing pikir-pikir iki mikir. Ya Allah, nggih badhe tilem niku njuk obat rumiyin. Lho enten ngoten niku. Lah kula jenengan. Oh alhamdulillah ndi-ndi so. Turu iso ngantuk kok menelek pas ngaji. Alhamdulillah lho niku rezeki guyu sampe wah rezeki. Nggih ae mboten napa-napa. Terus Kanjeng Nabi, inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahron min saati rahmatillah. Di antara umat-umat pilihanku kata Nabi adalah umat yang orang-orang yang kalau ketawa banter-banter. Wah. Ini aneh apa? Min saati rahmatillah. Karena mensyukuri nikmate Gusti. Oke, Gusti Allah niku maringi kula jenengan nikmat lek dinampakno seneng karo derek. Kepanggih derek nggih guyu-guyon seneng iki Gusti Allah. Njok ketemu wong meremut nggih. Bathuk irung alis nglumpuk dadi siji ngene. Oh, tapi lek guyu wis seneng Gusti Allah ya Allah. Ya Allah kulit bang ya. Ya. Di kota Bambang nih. Masya Allah, nggih bunga kabeh syukur atas nikmat kula seneng Gusti Allah ngoten para sederek ya. Ningali jenengan ceria, nggih ngeten niki napa sumringah seneng Gusti Allah. Lah niku termasuk di antara umat pilihane Kanjeng Nabi ngoten. Lek guyu napa buanter nggih dalam rangka niate mensyukuri nikmate Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho niku rezeki napa mboten? Rezeki dari Allah saged guyu niku ya, saged tilem nggih, saged ngantuk biasa. Jadi wong pas ngaji kan terus Kanjeng Nabi ngoten para sedherek, majtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarahumullah fi man indah. Paham Ibu nggih? Lah kok mantu-mantu mantu-mantu mau ngantuk. Di antara kenikmatan yang diberikan Allah di majelis taklim para sederek, nggih, ketika kula jenengan sareng-sareng ngeten iki, nggih, sareng-sareng ngaji ngeten, itu Allah menurunkan as-sakinah, menurunkan ketenangan. Nah, pramila jenengan tinggal wong sing ngaji lah tenang, ngono nggih. Suasanane adem, tenang, ayem ngoten nggih Bu nggih. Nggih, saking tenangi sampai niku saking tenangi niku. Alhamdulillah. Mulane enten sebagian ibu-ibu niku badhe ngaji dungane ngeten. Bismika Allahumma ahya wa bismika lho kok dungane ate. Lah nggih kula lek ngaji mesti kan tapi mboten napa-napa para sederek nggih wong ngaji niku maksud sing ngantuk, sing gak ngantuk nggih, sing dugi ngaji, sing niate ngiyup misale nggih ya, atau mungkin misale niate ngapunten golek berkat sedaya angsal maghfirah ampunane Gusti Allah Subhanahu. Sing malaikat nanti protes para sederek. Ya Allah, di situ ada orang yang gak niat ngaji ya Allah. Niate nek ngiyup tok, niate kepethuk kanca, niate golek berkat misale nggih ya. Napa terus Gusti Allah usyirukum ya malaikati anni qad ghafartu lahum humul qaumul la yasqa bihim jalisu. Saksikan wahai malaikat sing niat ngaji, sing gak niat, sing golek berkat, sing ngiyup kepethuk kancane kabeh tak sepura dosa. Masya Allah, lho sing boten niat mawon angsal bubat nggih ya. Napa malih sing ni? Napa malih sing sampai ngantuk? Saking niate niku nggih. Alhamdulillah. Lho ngantuk niku nikmat apa mboten? Ya nikmat. Banyak saudara kita yang enggak bisa ngantuk. Alhamdulillah kula jenengan alhamdulillah bisa tidur dengan pulas. Dan ini rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Wis pokok kula jenengan selalu memprioritaskan urusan Allah, semuanya akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang penting purun istiqomah, husnudzon baik sangka kepada Allah dan sabar telaten. Ngaten nggih? Lah bulan Ramadan ini mendidik kita, mengajarkan kepada kita untuk selalu memprioritaskan urusan Allah Subhanahu wa taala. Nggih, ini kita praktekkan terus dari kadang tiang niku mboten nih. Urusane Gusti Allah, Masya Allah. Nggih, wah ngapunten anake kelangan salat gak sembahyang biasa-biasa saja. Ngoten nggih, kelangan ngaji anake yugane kelangan biasa-biasa saja.
Tapi kalau anaknya putranya disuruh beri napa? Kopi, rokok gak tandang ngamuk-ngamuk. Wah, ini ya. Nah, sebenarnya yang betul itu ya sebaliknya. Lek putrane dengan tumbas dari tandang istri sepuro gak apa-apa. Tapi lek anake sampai gak ngaji, gak sholat, wajib marah. Abunayya inna minar rijali bahimatan fi suratir rajulis sami'il mubsirin fatinun bikulli musibatin fi malihi wa idza usiba bidinihi lam yashkuri. Ada seorang pepatah Arab yang mengatakan kepada anaknya, "Nah, ada orang itu nun sewu ngapunten mohon maaf, yang mentalnya ngapunten mental itu mentalnya seperti mental hewan. Bagaimana? Padahal dia manusia. Cirinya bagaimana? Orang yang mentalnya seperti hewan." Ini kata seorang pepatah Arab, bukan kata kami. Kata beliau, fatinun bikulli musibatin fi malihi wa idza usiba bidinihi lam yashkuri. Lek kelangan ngapunten perkara dunyane, nggih duit 20.000 ketelesut ilang mulai para isuk sampai sore boleh ini Bu ya. Wah bingung. Nggih, lek kelangan dunyane. Ngoten nggih. Tapi lek kelangan ngajine anake, kelangan salate anake, salate bojone biasa-biasa saja. Dowe kok apa buyang-buyu ngoten nggih. Padahal besok ditangeti kali malaikat para serek. Nggih, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Nah, kita ini sebagai para rumah tangga nanti ditanya oleh Allah, dan setiap dari kita adalah pemimpin. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kita pemimpin. Lah ku pemimpin apa Kak? Ya ora derek nikah misalnya nonton arek enom, paling tidak kula panjenengan menjadi pemimpin diri kita sendiri, pemimpin tangan kita, pemimpin kaki kita, pemimpin meripat kita, pemimpin mulut lisan kita. Ini nanti akan dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu. Lebih-lebih kalau kita diamanai Allah anak, istri, kemudian diamanai jadi ketua RT RW, ini kita akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadang enten tiyang wonten borseret. Lek anake gak ngaji, anake gak sembahyang, biasa-biasa, buyang-buyu. Tapi lek gak ditekono rokok ngamuk, nah niki keliru, keliru. Mestinya tidak seperti itu. Kanjeng Nabi tidak seperti itu. Wa ya'fu 'anil dzambi idza kana fi haqqihi wa sababihi wa idza dhuyya haqqullahi lam yakum ahadun li ghadabihi. Kanjeng Nabi itu kalau diri beliau dihina, dicaci, tidak pernah marah Kanjeng Nabi. Tapi kapan marahnya beliau? Wa idza dhuyya haqqullahi lam yakum ahadun li ghadabihi. Kalau agamanya Allah dihina, Al-Qur'an dinistakan, ada keluarganya yang menyalahi syariat, itu marahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin di bulan Ramadan ini kita betul-betul menjadi orang-orang yang selalu memprioritaskan urusan-urusan Allah Subhanahu wa taala. Itu nomor 9. Nomor kali yang menyebabkan Nabi Ibrahim alaihissalam dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, yang kedua kata beliau, wa mahtamantu bi syai'in takaffalallahu li. Aku tidak pernah sumpah, gak pernah gelisah, gak pernah galau memikirkan urusan rezeki. Karena rezeki kita siapa yang menjamin, Bang? Gusti Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Seluruh makhluk Allah ini ada jatah rezekinya sendiri. Tetap kula panjenengan ikhtiar, usaha. Napa kok ikhtiar usaha? Perintahe Gusti Allah itu ibadah. Tapi untuk rezeki kula panjenengan tidak boleh bersandar dengan ilmu kita, menggantungkan dengan sehat kita, dengan usaha matematika kita. Tidak. Rezeki itu murni anugerahnya Allah Subhanahu wa taala. Gini nggih? Nggih, bukan lapo kerja cek oleh rezeki oleh cek golek duit, enggak. Ya karena untuk ibadah. Ya, kalau rezeki itu murni dari Allah. Oke, rezeki itu tidak didapat dengan kerja, tidak harus seret. Lah kula jenengan singen sing alit ya bayi. Kerja napa mboten? Mboten. Nggih, angsal rezeki napa mboten? Dapat rezeki dari Allah. Anak bayi nggih ya. Oke. Malah kadang nun saya rezekine akeh dintit ibu bapake.
Masya Allah, nggih riyo Riyadin ngoten nggih, arek cilik hebat lho ya. Oh, rezekine kuatah. Ambek ibu-ibu sowan nang ibu. Subhanallah, nggih. Terus urusan rezeki niku anugerah Gusti Allah para sederek, bukan karena usaha kita, bukan karena pinternya kita, bukan karena sehatnya kita, bukan karena titel kita, ilmu kita, tidak, kekuatan kita tidak, murni itu anugerah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya tetap kita ikhtiar, usaha, bekerja, tapi tetap hati ini harus pasrah sadarnya kepada Allah, bukan kepada kerja. Loh, lek tiang nun sewu sadarnya dengan pekerjaannya, dengan titelnya, dengan ilmunya, dengan hebatnya, dengan sehatnya, nanti dia akan kecewa para sederek. Nah ini lho, diuji ambek dia, tapi itu boten bamban gak usum corona ini. Nggih, boten enten ya. Alhamdulillah, losdol ngriki nggih. Boten enten sing masukan nggih, boten enten. Nah, ada yang jaga jarak juga nggih. Masya Allah, alhamdulillah, wedi ajri kali jenengan niki. Napa? Lha niki para sederek, lha nggih alhamdulillah jenengan niki teng Bang ya wis tetep biasa-biasa mawon gak ngurus ngoten niki. Niki kathah saudara-saudara kita para sederek, waduh yang punya saham gini, punya harta gini, ngeluh kabeh. Pusing semua. Kenapa? Diuji kali Gusti Allah corona ngoten tok. Nanti yang boten tawakal Gusti Allah, kalau mengandalkan usahanya, hitung-hitungan matematikanya, stres. Akhirnya stres akhirnya. Masya Allah, diuji dengan corona itu. Padahal gak ketok boten ketinggal loh nih. Subhanallah, corona kongkon orang kemana-mana. Ini kongkon di omah tok ya. Kongkon orang tahlil, kongkon orang yasinan, kongkon orang ngaji, orang jamaah ya. Akhirnya ya jumpak. Alhamdulillah, mungkin kalau panjenengan dipun paringi Allah sehat walafiat. Amin ya rabbal. Lho nek tiyang boten iman teng Gusti Allah, boten pasrah ngelu para sederek. Napa malih biasane ngapunten nek mantun pil niku nggih ya. Masya Allah, pilkada napa nggih ya. Wah sing nyalono lak kuatah niku nggih. Wah kadang wis pasrah napa mbek hitung-hitungane. Waduh bakal aku menang iki dadi wis takokno sekian. Ternyata gletek nggih ya. Tidak niki nek mboten tawakal nang Gusti Allah stres. Para mila biasane mantun pil ya kata sing nun. Nggih ya? Rumah sakit jiwa lah, nggih ya? Stres, wah sing gendeng. Ya Allah, wis kula jenengan wis gak usah melok pil ya. Gak usah rebutan kursi, Bu. Kursi ini diomake durung dilungguhi nggih. Alhamdulillah. Nggih ini wis ngoten pokoke kula jenengan iki nggih, jangan sampai gelisah, sumpek mikir masalah rezeki. Tetap ikhtiar usaha dan semangat. Nggih, rezeki itu adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala. Kita pasrahkan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya tetap ikhtiar, tetap usaha. Tapi lek ngapunten tawakal kok pasrah kok niku nggih ngapunten nun sewu jenenge males. Itu ndak boleh juga, salah. Salah niku. Nah, terus sebaliknya ikhtiar usaha kok gak tau ndonga, gak tau pasrah nang pangeran tawakal niku nggih salah, sombong niku. Wis kaya wis mesti gol, mesti berhasil. Angger Gusti Allah tekakno corona nggih hancur kabeh. Ngeluh gitu nggih. Oh iya, orang-orang yang punya ngeluh sedanten terus ya. Banyak ngapunten nggih saudara kita yang di PHK banyak. Ya Allah, mungkin sedanten kembali napa terus biasane ngoten nggih. Kasihan, semoga kita semua diberikan Allah rezeki yang halal, barokah, manfaat untuk bekal ibadah. Oke, nomor 3 terakhir para saudara ingkang minulya. Nah ini bulan Ramadan melatih kula panjenengan. Yang kedua tadi, jangan sampai sumpek mikirkan rezeki. Oke, pun sampai gelisah karena sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih kula jenengan sing seneng ngaji ngeten iki. Oh, tambah jaminane kali para saudara. Santri, nggih, santriwati, kula jenengan santri ya, ibu-ibu santriwati, santri boten sing mondok boten. Kok kula jenengan seneng ngaji, seneng ulama, seneng ahli ilmu ya, seneng tiyang saleh, ya kula jenengan santri. Nggih, santri niku rezekine tambah kali para sedherek. Nggih terus saya ingin dikani Imam Haddad, ayat niku wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha, itu umum, semuanya dapat jaminan rezeki.
yang muslim, yang non muslim semua dapat. Niki rahmati Gusti Allah. Tapi khusus untuk orang yang seneng ngaji, seneng rawuhan majelis taklim, subhanallah, niku dijamin kali rezeki kali Gusti Allah. Kenapa? Nabi SAW bersabda, Innallaha takaffala li talibul ilmi birizki. Allah itu menjamin rezekinya para penuntut ilmu. Mulane wong sing seneng ngaji, seneng yasinan dibaan luar biasa. Nggih ono rezekine ya. Bongkok kenturen ndi alhamdulillah. Ngene apa nggih? Oke, biasae lho nggih lho. Yang biasae nggih. Napa niku? Adik tahlil niku. Sama terus gak kok ae. Tahlilan di kono lho sisakan. Masya Allah. Nggih. Anak-anak kita yang di pondok, itu rezekinya luar biasa. Nggih, lari-lari pondok jenengan tingali. Pula semua anak marang nggih. Mulane niku mujarab para sederek. Putra-putri panjenengan, putra wae panjenengan gak patek napa doyan manem, gak patek jenengan podolaken. Nggih, lho niku mujarab. Niku yang sepasing janjan biar anakku sak durunge pondok gak arep mangan. Nggih vitamin kok nggih, tapi pas mondok mulai kuntek. Alhamdulillah. Niku arek pondok dikei titik cukup akeh ya gak nolak nggih. Nggih jangan tinggali arek pondok tenampan dan loyang lari tiga sekawan. Muangan iki semuangan terus derek ya. Dijang ngomong gak ngreken. Soalnya ngomong titik kowe ambek titik juga kancane. Apa ini? Alhamdulillah. Atau santri niku yang lek seneng ngaji rezekine ada jaminan khusus dari Allah Subhanahu wa taala. Setelah jaminan umum semuanya ada rezeki, bagi santri, orang yang senang ngaji, rezekinya ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak heran banyak juga orang-orang yang Masya Allah yugane dipondokaken nggih, sekolah madrasah, TPG nggih ya, madrasah diniyah. Loh, subhanallah, rezeki orang tuanya karena anaknya ngaji diberikan Allah lancar. Gitu nggih? Oke, barokah ngaji ini anak ini, subhanallah, akhirnya rezeki ini yang supaya lancar, barokah manfaat tambah kata, barokah ibane sing ngaji, nggih, mulane aja medhit-medhit ambek wong sing ngaji, anake sing ngaji di lho kok guyu sih Bu. Oh. Nggih, anake sing ngaji didukung, nggih, ngoten. Lah kadang mbah jangan noe mboten nih. Ana putune ate ngaji, ate pondok tambah diweden-wedeni. Ojo-ojo le, mari SMP jenengan di mari SD. Ate pondok kula, Mbah, bauti Mbah, ojo-ojo pondok. Lho napa? Engko budiken lho kan. Lho ate ngaji ta, Mbah. Niki besok sing ngentut kula jenengan ten akhirat para sederek. Ini nanti yang akan menolong kita. Masya Allah, lek saged tambah dikei 1000 lebih. Ngoten nggih? Anak ngaji niki yang nanti akan memberikan pahala kepada kita. Pun sampai diuden-udeni ojo mondok kok kaliren lho. Ya Allah, biasa lek mondok budiken itu biasa, Pak. Nggih. Nggih. Jare arek pondok lek mondok gak budiken kok ilmune gak merasuk. Elang nggih budiken cek mari wis kebal sih. Alhamdulillah. Lho niku saestu para sederek nggih ya. Saestu niku. Nggih, banyak orang tua yang bercerita seperti itu nggih. Jadi ketika putra-putrinya mondok, alhamdulillah rezeki orang tua yang tambah dimudahkan, diparingi lancar, tambah kata, tambah barokah. Barokah putra-putri ini sing ngaos, sing ngaji, sing mondok. Semoga anak cucu kita jadikan anak cucu yang soleh-soleh. Amin. Allahumma. Jadi gak usah mikir terlalu sumpah mikirin rezeki. Lah bulan Ramadan ini kula jenengan dilatih ngoten. Nggih, Masya Allah. Normalih nggih, terus kula ngenten iki Ramadan nggih katae termasuk aliran Minas Suribin. Nggih, Minas Suribin niku nggih alirane Mbah Surip ya, Pak. Bangun tidur lagi. Bangun lagi. Bangun. Lah tapi ya buka iki nggih. Bukane kok watake ya, ana rawon, ana soto nggih ya, pecel nggih, wis macam-macam.
Duka marino ana kok gak ya. Ngene kemesinane enten nggih ya. Lho. Lho niki lho subhanallah. Padahal nggih poso ngene mau. Bang. Nggih gak usah mikir rezeki, ya tetap ikhtiar usaha nggih. Tapi jangan pernah napa bersandar dengan usaha kita, jangan bersandar dengan ilmu kita, titel kita, kesehatan kita, pekerjaan kita. Tidak. Rezeki itu adalah anugerah Allah Subhanahu. Sport ya, boten kepengen iki lho, setengah songo ya benar. Loh, setengah lu Bang. Masya Allah. Oke. Nah, terakhir ya, insyaallah mungkin dilajengaken Kamis yang akan datang. Terakhir, sifat yang membuat Nabi Ibrahim itu dicintai Allah, para seret. Yang ketiga adalah ana ma tawaddaitu wa la ta'asaitu illa ma'adhaif. Sifat ketiga, pertama nama Mas? Selalu mengutamakan perintah Allah, ya, memprioritaskan urusan Allah. Yang kedua, Bu, mboten nate gelo sumpah mikiri urusan lho nggih donya rezeki lah niki lho contohe poso niku nggih. Yakin ngoten aku bangun. Tapi bukane akeh nggih. Masyaallah, waduh wis jus capel, jambu, jus melon, jus apa barang nggih. Mari ngono. Subhanallah lho niku lho kuasane Gusti Allah. Ya rezeki ini urusannya Gusti Allah. Alhamdulillah. Ini puasa kita dilatih seperti itu, tambah mantap, tambah yakin. Nomor 3 terakhir, yang menyebabkan Nabi Allah Ibrahim dicintai oleh Allah, menjadi Khalilullah, kekasih Allah. Yang ketiga karena sifat dermawan, sifat loman. Masya Allah, bulan Ramadan melatih bulan jenengan dados tiang sing loman, lebih-lebih sedekah di Ramadan pahalanya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih, apapun termasuk sedekah ngoten nggih. Masya Allah, niki Ramadan melatih bulan jenengan ngoten. Berapa banyak di masjid-masjid dan mushola disediakan takjil kan ngoten nggih, makan gratis nggih nggih. Nah ini melatih dermawan. Kanjeng Nabi Ramadan nggih ngoten. Kanjeng Nabi ku tiyang sing lowomane nemen. Lek Ramadan tambah loman. Subhanallah. Mugi-mugi kula jenengan ketularan ngoten amin Allahumma. Tiang lek loman niku masyaallah para sedherek. Nggih, as-safiyyu qaribun minallah, qaribun minan nas, qaribun minal jannah, ba'idun minan nar. Wong niku lek loman nggih gak mesti disenengi Gusti Allah, disenangi sesama manusia, disenangi swarga, jauh dari neraka. Tapi sebaliknya, wal bakhilu ba'idun minallah, ba'idun minan nas, ba'idun minal jannah, qaribun minan nar. Wong niku lek niku jauh dari Allah. Allah tidak senang dengan orang yang beli. Manusia tidak senang. Ojo jajan menungso, kucingnya gak seneng. Kucingnya gak seneng gua ambek wong men. Mulane ibu saya ngapunten, masuk saniki usume kabeh peristuan ngoten Bu nggih. Pandeng pristu kabeh dan iki. Tetep kucingnya diparingi jatah lho Bu nggih. Nggih, paringi jatah, basaken nopo. Ini Indomaret nggih enten ya. Mulane kadang kucing zaman saniki ngapunten rada kudu-kudu. Rada nggih ya, kundel-kendel aja nggih ya. Napa soalé gak dikai jatah. Kuwape dipristu ndase di nggih rine di jare kucing lah aku opo rek. Masya Allah, kucing gak seneng ambil omen. Ini Gusti Allah gak seneng menungso, gak seneng jauh dari surga, dekat dengan neraka. Di akhir hadis apa kata Rasulullah? Wala jahilun safi ahabbu minal alimil bakhil. Nggih, orang bodoh nggih ya, kula jenengan wong awam nggih, yang sama-sama ngaji terus belajar, orang awam nggih, niku luwih disenengi Gusti Allah. Wong awam sing loman niku disenengi Gusti Allah, lebih dicintai Allah daripada orang yang pinter, nggih, ahli ibadah, pinter tapi jadi wong biasa nggih, wong awam tapi loman ya, niku luwih disenengi Gusti Allah. Bangane sing pinter nggih, wong ahli ibadah, pinter tapi monggo niki nggih bulan Ramadan melatih kula panjenengan sedaya kersane napa loman.
kula yakin iki dari mriki loman-loman sedanten ngoten nggih mugi-mugi tambah barokah sedanten ngoten nggih amin Allahumma amin. Lho aku ya apa sing pas-pasan ya sebisanya iki wong sedekah ngapunten gak kudu sugih. Lha nek sugih kok ngapunten sing dinteni gak teko-teko ya. Lah kapan sedekahe? Ngoten nggih sebisanya ndak apa-apa. Semampunya dengan tenaga ndak apa-apa. Sing entengan ringan tangan. Entengan itu mboten kaplokan lho Pak nggih. Maksudnya gampang dijalui tolong ngoten nggih. Wah, niku nggih termasuk bentuk sedekah niku para sederek. Nggih, termasuk bentuk sedekah. Disuni pendapat ngeten nggih gampangan niku nggih sedekah. Senyum itu pun juga sedekah. Loh, jangan diremehkan. Walau antal wa akhaka biwajhin qalik kata Nabi. Sedekah itu bisa walaupun panjenengan ketemu dengan saudaranya dengan wajah yang ringan, sume. Tapi niki ngapunten pun disalahpahami. Derek-derek takmir musala ning kula sanjangi pun ngantos mangke ten musolae ten masjid ditulisi kotak sedekah jangan. Golek kotak sedekah sak mlebune wong nek guyang-guyu to malah. Kotak infak jadi ada yang dimasukkan walaupun sedekah itu juga senyumnya juga termasuk sedekah. Tapi lek usus ten masjid ten musala jangan kotak sedekah kok malah guyang-guyu to wong nggih. Kotak infak. Kata nggih mugi-mugi barokah Ramadan kula jenengan ditasaken tiyang sing loman nggih ya. Loman dengan harta, loman dengan tenaga, loman dengan ilmunya, dengan pemikirannya nggih ya. Sepoko gampangan mboten nggih jadi orang yang banyak manfaatnya. Khairukum khairun nas anfa'uhum linnas. Orang yang paling baik, yang terbaik adalah yang paling banyak manfaatnya. Nah ini bulan Ramadan melatih kita untuk seperti itu. Ngoten nggih? Mugi-mugi kula jenengan sedaya menjadi orang-orang yang selalu memprioritaskan urusan Allah, menjadi orang yang tidak pernah sumpah gelisah memikirkan urusan rezeki, dan semoga barokah bulan Ramadan kula panjenengan sedaya dados tiang-tiang sing dermawan, orang-orang yang loman. Ngoten nggih? Dengan itu insyaallah pasti kita semua akan dekat dicintai Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Iku donga witir nggih. Dereng nggih. Subuhun qudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Subuhun qudusun rabbuna wa rabbul Subuhun qudusun rabbuna wa rabbul malaikati war ruh. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'aluka ridhaka wal jannah. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'aluka ridhaka wal jannah. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwwun karim Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tasbihana wa tahlilana wa tadarru'ana wa sadaqatina wa qira'atina wa tarawihana wa tamim taksirana ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma fariqal furqan wa munzilal Qur'an bil hikmati wal bayan. Barikillahumma lana fi syahri Ramadan. Barikillahumma lana fi syahri Ramadan. Barikillahumma lana fi syahri Ramadan wa a'idillahumma lana wa li jami' ahbabina sinin ba'da sinin wa awaman ba'da awamin fi khairin wa afiyah wa bulughil maram. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu shawma ghadin an adai fardhi syahri hadhihi sanati fardan lillahi ta'ala.